Roedd yn deulu agos ac yn falch o'n plant. Mae'n mab yn gweithio dramor yn y swyddfa dramor, a'n merch yn feddyg. Priododd hi am meddyg arall, dyn golygus, charismatic, yn byw mewn tŷ hyfryd 5 milltir i ffwrdd, ac mae ganddyn nhw efeilliaid. Pan gafodd yr efeilliaid ei geni, roedden ni wrth ein bodd ac yn ymweld â nhw yn aml. Yna dechreuodd pethau fynd o chwith. As fy merch yn ôl i weithio, aeth yr efeilliaid i'r feithrinfa, ac roedd llai o gysylltiad. Nid doedd dim diffyg ceisio, byddem yn ffonio ac yn anfon negesau, ond dim ateb. A phan fydden nhw'n cael ateb, roedd yna bob amser esgusodion, rhy brysur, merched yn yr ysgol, merched yn y gwely, merched yn mynd i wahanol glybiau a phartïon ar y penwythnos. Wedodd y ferch wrthai am beidio a ffonio gyda'r nos, gan fod y merched yn y gwely. Fy mod i eisiau siarad â hi hefyd. Roedd penblwyddi ac amser Nadolig yn anodd. Dwedwyd wrthym am anfon cardiau ac arian ar gyfer ei penblwydd, ac ni chawsom ymweliadau â ni ar ein penblwyddi erioed. Roedd yn anodd pan ddangosodd ein ffrindiau luniau i ni o'n hwyrion neu hwyresau a'n dial ni a'i llwyddiannau. Roedden ni'n cael mynd unwaith y flwyddyn am de Nadolig, ond roedd rhaid gadael ar ôl 2 awr oherwydd amser gwely. Roedd bob amser yn ddymunol iawn, ond ddim yn amddenol. Roedd y merch bob amser yn edrych dan straen, ac roedd y plant yn oddefol iawn. Un Nadolig, cafodd fy mab yng nghyfraith ei alw i argyfwng yn yr ysbyty, ac fe arhoson ni ychydig yn hirach na ddylwn ni yn chwarae gêm fwrdd. Oriau cynnar, gwyl San Steffan, cawsom alwad gan yr ysbyty yn gofyn i ni fynychu nhw. Wnaethon ni ddim adnabod ein merch. Roedd hi wedi cael ei churo mor ddrwg am adael i ni aros yn rhy hir yn y tŷ. Roedd yr heddlu a'r ambulans wedi ei galw, a'r plant wedi cymryd i ofal gan y fyddai mab yng nghyfraith yn caniatáu i ni ofalu amdanyn nhw. Dysgon ni ei bod hi wedi cael ei rheoli'n orfodol ganddo, a bob tro byddwn ni'n ffonio, byddai'n colli ei dymer ac yn ei cam-drin yn gorfforol. Mae'n sefyllfa anodd. Mae'r briodas drosodd, ac mae ferch erbyn hyn yn brwydro am gynhaliaeth y plant, a da ni yn hiraethu am ddal i fyny ar y blynyddoedd a gollwyd gyda'n hwyresau. Edrych a wyf ar ffordd a fydd yn loes i mi, ac arwain fi yn y ffordd dragwyddol. Tybed beth oedd yn mynd trwy feddyliau Ann a David, pan roedd ei merch yn amharod i adael iddyn nhw ddod draw i weld ei hwyresau. Ar y cychwyn ei hymateb cyntaf oedd cydymdeimlad, yn meddwl bod ei merch yn brysur iawn ac yn poeni ei bod yn gweithio'n rhy galed. Ond wedyn, dechreuwn nhw bryderu wrth iddyn nhw gael un esgus ar ôl y llall, a dechreuwn nhw feddwl mae nhw oedd wedi gwneud rhywbeth o'i le, neu'n meddwl efallai doedden nhw'n cael ei ystyried fel dylanwad da ar ei hwyresau. A feddylion nhw gwbl am reolaeth trwy orfodaeth. Yna, ar ôl y digwyddiadau ofnadwy ar nos Nadolig, a oedd ei ogrwydd yn ei llethu am beidios yn hwyro beth oedd yn digwydd. Dywedodd Ann a David ei bod yn teimlo'n drist pan roedd ffrindiau yn rhannu lluniau o'i hwyrion. Fel ffrindiau fe ddylen ni ddod o hyd i ffyrdd i helpu pobl yn y fath amgylchiadau, yn barod i wrando, yn atal ein barn, yn gwrthod y temtasiwn i gario clecs, rhannu cariad Duw a neiniau a theidiau sy'n wynebu poen ymwahanu. Arglwydd yr oesau,
Gweddiwn dros neiniau a theidiau sy'n ysu treulio mwy o amser gyda'i hwyrion annwyl, yn enwedig y rhai sy'n cael eu rhwystro rhag gwneud felly oherwydd cam-driniaeth a reolaeth rhieni. Boed i ni fod yn gefn iddynt, ddod o hyd i oleuni dy bresenoldeb di. Amen.